berarti itu kali juga masuk alamat terus dari cekwan itu masuk kali juga soal alamat terkunci sel kali juga masuk di bawah alamat lalu kerja kerja sel kita terus kali juga masuk di bawah alamat sampai itu semua alih salbu akhirnya pemicu rompi hotel emisi kami yang otomatis council lahai kadok ko bilitum lason ke henu lason mutang bilitum akhaya jutang jupada bang ke itu intang ti deji chu si deji pusi mathasi cm sar ka bo ipen na jok kadok ko parim itum tiripia mai pu samro singkro alang tum ka bo ipen na jok tu jorong pha tum ka bo ipen na jok tum nona bang ke sivet eklaivet silitum dolo itum nona bang ke dhoram chi pupe party chi pupe pensetum na bangso jutang jupada pha tum klem pom pom kasi nili katoe phanda chunili lo non kibang jilang arniang sitame nili pahawara lo sitame at social tun jutang phan la mer phai tum minang na kasi katoe phan nili boy pen chunili lo nili sitame nili bethang jungjung pen sitame nili cherapun ye phan sening hang pen aning kanwang sitame nili sitame la sona hawara me lang sitame nili bom lo chutong din bom lo pen on an pen nili tapong lo an pen nili sitame bui ko kasi Sonin sorong aji kata pilpi bang hu kehai sujit timung lapen kehai kongjun bang juna konteron alam tong kana pilpi party lo pilih la bangsa mailong jitonggun nilip blok education blok chairman kehai George Rompi nilip along Rarasai Klemaban kehai Songga Timur pilihlah bangsa mailong jitonggun Rarasai Klembang kehai Relipson Teron
저걸로 살 비니엘람 대 한건에 저거 살 Indeng thong kera ke thom karbi hawaramai jutang hawaramai dak nilip aruben ipateng pipon si ladak pini sarti tobi arong BHC patua klamalong pini ben keceng siarani lo pini lama kang turani nilipan alohi sab nang hapon lo kasi pini lama kang tur arni pini nili nang citong do kasi pineng itum tekun long lo itum aningkan wang son itum mesen ben itum labangso hawara pa itum cengpon long lo mesen na motor bukan itum han itum tekun long lo kasi pason dak haro kresil kebra proxil kebra hini aningkan ben wang wang pinengan ke deng kebra ke thom an litang lo kasi karbi ajutang jubat tapen karbi lamet lamchong ucupik ku litum chini tapen laso anso si ke pat kapang tangje phan kapachik tangje phan kapang choye phan si litum tiri pia mai pen setame anikan bang litum jutang jubat litum hawara mai setame litum paman pom kasi lada khelo litum jutang puthak he jutang puthak lamet lamchong la ka to we kicharli adim lo ladak pen si litum angsongan setame litum le damunji kasi doan selang dorat anili katuning ria bang kala elitum hey jutang sebara panitum boridun nai apel elitum tang tang nangji apel karbia khai doan setame nili tuning ri lo lasona hawara mare mai ke la kening kan si pen khoi si dudu kasi lasona hawara mai long elitum chituni kado ko be setame wang petsi aloi alira lo elitum chipidun nai elitum kado ko be terang trainer cap susian itu molong do setame pineng abang cap an aterang itu citong dun ba so jutang hawara long nang cepati dunje hang kewang ko itu birta long lo si kewang aterang atum ana phang setame itu nili pa hawar ame hin pen alang tum phang setame suri cap alang tum mana pajir pon lo kasi kason thakta jutang kubara phang setame itu Sorkar pen setame nang rapon bom lo taralang solong setame tu thekdam long lo aprang taralang so kalilo haladak aprang taralang solong kelitum permanent structure ave setame non elitum jururit itum elitum ake hai Dr. Turidam Rong Hang CM alang li CM mandat pen sitaralang so along setame elitum aliralon pen itum haladak jutang jubat itum paman pon bom lo lapen alang li permanent government scheme hai nang PC haladak permanent structure hai nang pilo artist campaign danglok stage pen danglok auditorium pen danglok haladak guest house pen danglok lapen sonason haladak pipon lo kasi litum thekdam long lo haladak notheng pi setame itum selam pon lo silason dak khadak setame itum CM sir bor ipik pen ajak aprang itum thekdam long lo kaprek a party amen pe itu lason si litum khe itum jutang itum party amen pen lason divide dolo setame lahai ka dok ko we litum lason ke henu lason lutang de litum khe jutang jupada bang ke itu intang te deji chuchi deji pusi mathasi CM sar ka bori pen ajok ka dok ko we barim itum teripia mai pu sonro singkru alang tum ka bori pen ajok turjorong khar tum ka bori pen ajok itum nona bang ke sivet eklevet silitum dolo itum nona bang ke dhorom chipupe party chipupe pen setum labang su jutang jubara phantum claim pon bom lo kasi nili kadoe phanda chuning ri lo non kiwang jilang arnian setame nili pahawara long setame an social itum jutang phan la mer phaitum doinang lang kasi kadoe phan nili hoi pen chuning ri lo pen nili setame nili bethang jungjung pen setame nili cheratun ye phan se ning hang pen aning kanwang setame nili setame la sona hawara mai lang setame nili ta dun bom lo chitong dun bom lo pen un an pen nili jakong do an pen itu nili setame boi bom asi ini abangkal la ke keceng siarani lo ini ke cepati ceng pon po lapen pini arni lapen penap setame CM sar tumta wangji pusi nili panang pacini do CM sar setame wangbe pinlang lasam hawara mai long setame sa peninga bang ke nili pa hawara mai long ko an silitum hawara mai tum cingthur lo ma ilitum ko an si paprang lo ma pul hai ke lang chariji pa setame la setame la takanang bomriji pasilitum mesen pen alang li pa setame dengunang tapen doan ada kicak tiri kamatum pen
dang lok kecak ladak tuk birong ben dang lok patok wen nili oras tami lito doan arat tami sulang dorot tami penat siam saratan mesen pe tum deng lonang lapen alang panama na peng kilo nak sini lang ke pon